Ça fait toujours plaisir de se retrouver pour se partager des infos. Mesdames et messieurs, bienvenue au journal. Voici les titres. L'ONG Le Jourdain Vie et Santé et la GIZ sensibilisent les jeunes sur les infections et les maladies sexuellement transmissibles à Thiévier. La direction régionale maritime du travail lutte contre le travail des enfants. En fin de journal, nous allons donner la parole à l'experte de la coopération financière allemande à Thiévier, Gameti Yawa Edem, va nous parler des prochaines actions de la KfW à Thiévier. Radio Horizon à Thiévier sur 101.1. Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, merci de nous rester fidèles. Voici le développement des titres du journal. L'ONG Le Jourdain Vie et Santé JVS, en collaboration avec le programme Formation professionnelle et emploi des jeunes Profopège de la coopération allemande au Togo, a débuté mardi 29 août une série de sensibilisation sur les IST, VIH, SIDA à l'endroit des adolescents et jeunes de la commune de Thiévier. Les précisions avec Neva Komi Galé, coordonnateur des activités jeunes à l'ONG JVS. L'objectif de cette série de sensibilisation, c'est de sensibiliser nos jeunes, les élèves, apprentis, les scolaires, sur les IST, le VIH, les grossesses non désirées et les avortements provoqués pendant ces grandes vacances. Notre préfecture compte souvent beaucoup de grossesses non désirées et la prévalence du VIH est encore élevée. Donc c'est pour lutter contre tout ça que nous organisons cette activité à l'endroit de nos jeunes élèves et apprentis. Nous avons ciblé la jeunesse parce que la JVS, c'est une organisation qui est spécifiquement calée en matière de la santé de reproduction des jeunes. Mais franchement, avec la GIZ, cette activité n'est pas que aux jeunes, mais par rapport à l'option que JVS même soit choisie, pendant les grandes vacances, c'est les jeunes qui sont les plus concernés. Mais toute la population bénéficie justement de tout ce que nous faisons. Neva Komi Galé, coordonnateur des activités jeunes à JVS. Le programme se poursuit ce vendredi 1er septembre à l'EPP d'Aviemodi D. Le même mardi 29 août, les responsables des structures et corps de métier ont organisé à Thiévier une conférence débat sur la lutte contre le travail des enfants. C'est dans le cadre de la campagne mondiale contre le travail des enfants qui couvre la période du 12 juin 2017 au 11 juin 2018. Le thème retenu est « Dans les conflits et les catastrophes, protégeons les enfants du travail des enfants ». Todom Kenao, directeur du travail et des lois sociales région maritime, coordonnateur de la conférence, a appelé la communauté au respect des droits des enfants. S'il y a un message, c'est de leur dire la place des enfants dans les écoles, dans les centres de formation, parce que fondamentalement, c'est ce qui permet d'augmenter le niveau d'employabilité de ces enfants lorsqu'ils seront adultes et leur permet de pouvoir accéder à des emplois décents. Le travail décent, par essence, c'est un travail productif, celui qui permet à l'enfant et du moins à la personne qui l'exerce de pouvoir subvenir à ses besoins essentiels. À l'égard du gouvernement, c'est de continuer la sensibilisation, de continuer les programmes et de les intensifier en faveur de l'augmentation de l'employabilité des jeunes, des programmes en faveur de l'augmentation des revenus des couches les plus vulnérables, je parlais de la finance inclusive et autres, afin que une meilleure promotion du travail décent puisse être faite dans notre pays et que chacun puisse avoir le minimum lui permettant de subvenir à ses besoins et aux besoins de sa famille. Nous venons d'écouter Todom Kenao, directeur du travail et des lois sociales de région maritime. Son appel a porté sur le respect des droits des enfants. La voix du Zion. Vous écoutez le journal sur Radio Horizon. La commune de Tsévié a reçu des kits sportifs le 11 août dernier. Ce don offert par la coopération allemande GIZ s'inscrit dans son programme Pro Sport et a pour objectif la revalorisation du sport dans notre commune. Et pour la bonne utilisation de ces équipements sportifs, un règlement est en cours de rédaction. Kodio Sodiavi est le point focal Pro Sport à la mairie de Tsévié. Le matériel, après le décomptage à la mairie, a été remis officiellement à la commune au stade Dr Carlo lors de la finale de la Coupe Aïzan le 13. Donc, nous prévoyons écrire ou rédiger un règlement intérieur qui va régir l'utilisation de ces matériels. Pour cela, le projet a mis en place un comité de coordination. Le comité de coordination qui est composé de tous les acteurs qui interviennent dans le sport et c'est ce comité qui va s'organiser pour rédiger un règlement intérieur qui va régir l'utilisation de ces matériels. Donc, je voudrais également dire que nous avons mis en place les animateurs. Il s'agit de 20. On a identifié 20 et les 20 ont été identifiés par tous les acteurs. Ce n'est pas la mairie qui a porté le choix sur des gens, mais c'est toute la communauté sportive qui, au cours d'un atelier, un mini-atelier à la mairie ici, a identifié des gens capables de pouvoir diriger ces activités sportives organisées par le ProSport. Kodio Sodiavi, point focal ProSport à la mairie de Tsévié. Radio Horizon, la voix du Zio. Une activité est en train d'être menée pour la visibilité des activités du programme d'appui à la décentralisation dans la commune de Tsévié. Écoutons Madame Gameti Yawa Edem, experte du PAD auprès de la commune de Tsévié. Virgo Décor est en train d'implanter deux plaques de visibilité du PAD, l'une à l'entrée sud près du parking gros porteur et l'autre à l'entrée de côté sud également de la mairie de Tsévié. Il y a un moment que le programme a commencé ses activités, plus précisément depuis 2014. Il est de bon ton que lorsque quelqu'un arrive dans la commune, sache quand même qu'il y a quelque chose qui se fait dans la ville par rapport au programme d'appui à la décentralisation. C'est pour ça que les plaques sont implantées. Sur les plaques, vous pouvez constater qu'on a défini PAD, qui est le programme d'appui à la décentralisation, les différentes composantes de PAD, où on a noté, on a relevé que ça couvre le domaine des infrastructures, ça apporte aussi des appuis techniques et puis ça concerne également la mobilisation citoyenne. Il est indiqué également le maître d'ouvrage délégué et puis les bénéficiaires du programme. Ici, c'est la commune de Tsévié. Il est indiqué également le délai d'exécution. Il y a au moins deux phases dans la mise en œuvre du programme. Une première phase qui va de 2014 à 2018 et la deuxième phase qui couvre 2017 à 2020. Les deux phases croisent normalement. Quelles sont les activités déjà menées dans la commune par la KFW? Il y a trois composantes dans le PAD, la construction et la réhabilitation d'infrastructures, il y a l'appui technique et il y a la mobilisation citoyenne. La mobilisation citoyenne porte surtout sur la composante 3 que nous appelons le système de suivi évaluation par les citoyens. Et sur cette composante, nous avons eu à réaliser 4 sondages à Tsévié et le dernier sondage était en date du 1er au 4 février 2017 sur la contribution des citoyens à la construction du marché à Tsévié. Il était précisément demandé aux citoyens de faire des suggestions qui devaient être prises en compte dans la réalisation ou la construction de ce marché. Alors les citoyens se sont exprimés et le CCL, nous entendons par là le comité de coordination locale, a fait des recommandations à partir des suggestions de la population au conseil de la commune qui aussi a pris des actions au regard de ce qui a été suggéré. Et quelles sont les perspectives pour les jours à venir? C'est prévu dans le manuel de procédure que quand les citoyens font des suggestions, il faudrait qu'on leur fasse un feedback par rapport à ce que nous avons fait de leurs suggestions. Alors le CCL se prépare à envoyer aux participants à ce sondage-là un feedback par SMS, des messages pour leur rendre compte en fait des résultats et de ce qui a été fait par la commune. C'est ce que nous appelons le Citizen Feedback Loop. Et c'est ça que nous allons faire dans les prochains jours. Et incessamment également, le CCL est en train de préparer un autre sondage. Enfin, nous allons nous mettre en contact avec les citoyens par rapport à ces sondages. D'ores et déjà, nous les invitons à participer encore comme ils l'ont fait et beaucoup plus pour donner toujours leurs suggestions et avis. Je ne peux que féliciter et toujours continuer par remercier la population de Tsévié pour leur pleine participation aux activités et surtout aux activités de la composante 3 où on leur donne l'opportunité de s'exprimer. Alors je les encourage à continuer par participer massivement, toujours beaucoup plus que ce qu'ils ont fait antérieurement, pour que leurs préoccupations soient prises en compte dans les actions de la commune. Madame Gameti Yawa Edem, experte du programme d'appui à la décentralisation auprès de la commune de Tsévié, à nos micros ce jeudi 31 août 2017. La fête de la Tabaski ou l'Aïd El Kébir va être célébrée ce vendredi 1er septembre 2017 et marque la fin du Hajj dans la communauté musulmane. Cette fête commémore la force de la foi d'Ibrahim, Abraham dans la tradition judéo-chrétienne, à son Dieu symbolisé par l'épisode où il accepte de sacrifier sur l'ordre de Dieu son unique fils Ismaël. Dans la tradition judéo-chrétienne, le fils à sacrifier est Isaac. Nous allons y revenir ce vendredi plus en détail dans le journal de 19h. C'est la fin de cette édition. Toute la rédaction par ma voix vous remercie de l'avoir suivi. Présentation Victor Tobé, réalisation Charlotte Tomfey. Le rappel des titres. L'ONG Le Jourdain Vie et Santé, la coopération technique allemande au Togo, sensibilise les jeunes sur les infections et les maladies sexuellement transmissibles à Tsévié. La direction régionale maritime du travail lutte contre le travail des enfants. Et en fin de journal, nous avons donné la parole à l'experte de la coopération financière allemande à Tsévié. Madame Gameti Yawa Edem nous a parlé des prochaines actions de la KfW à Tsévié. Et nous nous séparons avec ce verset de la Bible tiré de Galates 5. Mais si vous vous mordez et vous dévorez les uns les autres, prenez garde que vous ne soyez détruits les uns par les autres. Très bonne suite de nos programmes et soyez un et indivisibles. Vous pouvez également retrouver ce journal sur nos pages Facebook, Tsévié Monde, Monde Fertile et Radio Horizon, la voix du Zio. Radio Horizon du Zio, nous couvrons la maritime et allons au-delà. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Radio Horizon ƒe didiƒe nyaselawo mixɔ miaƒe gbedonamewo kple ebubu ɣeyiɣi ade be miase dukɔme nyadzɔdzɔwo le Radio Horizon ƒe eyaʋalawo dzi. Charlotte Tom Fire ele mɔɖaŋudɔwɔƒea Jacques Dzidzɔgbe kple ame Sylvain we atsɔ dukɔme nyadzɔdzɔwo ana mi. Miase nyatakakawo. Inades Formation Togo ƒe gododo si wòde tome kple agbledelawo le Tsévié wu nu. Nu kae hea sɔhɛwo ƒe fugboe fɔfɔ va? Pastor Senanu Pascal ɖe nu me. GIZ hatsotsoa wɔ Prosport ŋudɔwɔnu nunana wɔna aɖe na mairie dɔwɔƒea le Tsévié. Siawoe nye nyatakakawo. Ziɔ ƒe gbe. Ŋkeke eve gododo si Inades Formation Togo hatsotsoa de tome le Tsévié hena numekuku, numeɖeɖe kple numetoto mama ku ɖe. Tutuɖo si wona agbledelawo to didiƒe nusɔsrɔ̃ ɖoɖowo me wu nu kuɖa ƒe ɣleti enyia ƒe ŋkeke 30 gbe va yi le Saint Georges medzrodzeƒe le Tsevie. Gododoa na mɔnukpɔkpɔ gomekpɔla vovovowo be woase nu me ku ɖe didiƒe nusɔsrɔ̃ to mɔɖaŋumɔnuwo kple nutatawo dzi. Aƒetɔ Tɔglo Ambroise, KFW ƒe ɖoɖo PAFP ƒe akametsiwo dometɔ ɖeka ɖe nu me ku ɖe gododoa ŋu. Magblɔ be míaƒe gododoa le Tsevia eku ɖe ale yi woakpe ɖe agbledatɔwo ŋuti. Mehiã kokoko be woava sukuxɔ me o. Vɔa woate nɔ woabe agblewo me, woate nɔ wobe kɔƒewo me, woate nɔ wobe duwo me. Vɔa woakpla nu axɔ ɖaseɖigbalẽ yi wo ŋutɔ woatsɔ wɔ dɔ akpɔ ega alo akpɔ viɖe le eme. Míesugbɔ, amewo tso CEDEAO, amewo tso Togo, amewo tso edutawo míeva ƒo ƒu le Tsevie. Enu yiwo míekpɔa INADES formation ne he ɖoɖoa va ewɔnɛ tsã míegatɔtrɔ va wɔ dɔ tso eŋuti. Azɔ mína wo aɖaŋu ale yi woadzra nuwo ɖo, ale yi woana be mehiã ko be agbledatɔwo neƒle agbalẽ hafi woakpla nu vɔ woate akpla nu yawo le woabe telefonuwo me, woate kplɛ le nɔnɔmetatawo me. Aƒetɔ Tɔglo ɖe nu me ku ɖe ɖoɖo si INADES Formation wɔa hena kpekpe ɖe agbledelawo ŋu le didiƒe nusɔsrɔ̃ ɖoɖoa me. INADES Formation la na wo ɖoƒe ale yi wowɔna nɔnɔmeawo ɖo, ɖo be game li ne nu sia nu. Gayime wola ƒle agbalẽawo, gayime woaƒle nɔnɔmetatawo. To wa dzia, woana wo calendrier alo ɖoɖo yi woate akpla nua. Ne wokpla nua vɔa, woagatɔtrɔ va woana akɔnta ye woana wo diplome. Vɔa wome wɔna wɔna ko ɖana asi ame nene o. Wonɔna ŋgbedome na wo, anɔ do abɔgawo eye woakplɔ wo ɖo, awɔ accompagnement, awɔ suivi na wo woƒe nu yiwo wodzi be woatsɔ ne wobe lãnyinyi o, agbledada ye o, miel alo anyitsi be dɔwɔnawo, nuwo katã, woɖo metsiwo katã ne woate kpe ɖe wo ŋuti ne woayi ŋkɔ. Aƒetɔ Tɔglo Ambroise KFW ƒe akametsiwo dometɔ ɖeka ƒe numeɖeɖewo. Hena du ƒe ŋgɔgbedede to kametetewɔnawo me la, Dzamawo ƒe Dzamawo ƒe hatsotso GIZ de Prosport ɖoɖo tome le Togo ƒe edu ene aɖewo me ale be woakpe ɖe dukɔwo ŋu woade ŋgɔ to ɖoɖo vovovowo me abe kametete dɔwɔnuwo nana, kameteƒewo tutu kple wo dzadzraɖo, tutuɖonana na beléle kple ŋudɔwɔwɔ nyuie. Aƒetɔ Sodzavi Kɔdzo Prosport ɖoɖoa ƒe akametiwo le Mairie Tsévié eɖe nu me ku ɖe Prosport ŋu. Kametete mewɔna alo sport ne edua me ŋkɔyiyia Coopération GIZ woawoe ɖo anyi le edua me le Togo, Kara, Sokodé, Kpalime kudo Tsévié. Le Tséviéa, projet ya edza tu terrain yi dzi woawɔ kametete mewɔnawo le alo terrain ya ke woli vɔ wola dzra wo ɖoa, edza wɔ dɔ tso neneme nuwo ŋuti kaƒe edɔwɔnu yiwo woatsɔ tsɔ nɔ wɔ neneme kametete, neneme sport woa, wo me mama tsa. Ne enyi be wova tu terrain wo, leke wodza nɔ dzra wo ɖo ya ke be nuawo ate anɔ míwo gbɔ didi ɖe ye magblẽ kaba oa, wodza wɔ neneme tutu ɖo tsa le projet me. Eye woafiɔ nu amewo aku ɖe ŋkɔyiyi leke ye woate atsɔ sport alo woatsɔ kametete mewɔnawo atsɔ na míame dukɔa akpɔ ŋkɔdede le go sia go mea, wodza wɔ neneme tutu ɖo tsa le projet me. Le egbe me keke mea, akpa gbãtɔa, woka asi ŋuti viɖe ye nyɔ dɔwɔnu ya ke woatsɔ anɔ wɔ neneme sport woa, wotsɔe va Tsevie me dua me. Le Ayiza bɔluƒoƒo wɔna le kɔsiɖagbe ɣletri enyia me keke ame wuietɔ̃ lia dzia, neneme nuawoa wotsɔ wo va. Vɔa mítsɔe va fiɔ dukɔa, ele mairie le fiya. Aƒetɔ Sodzavi wɔ yɔyɔ na kametete wɔlawo be woate gogo yewo hena gomekpɔkpɔ le enuawo me. Míabiɔ tso ame sia ame ke le kametete me nuawo mea, club ke wole, míabiɔ tso wo kekeŋ gbɔ be woagogo mairie. Míle ŋlɔ agbalẽ, agbalẽa ke nate ana mɔ enuawo me zaza agbalẽa. Edza sɔ gbe zã ɖea, ne sɔ gbe kɔa, mídza nya asi na ame sia ame. Ame ya ke wokpɔ be yewoate zã neneme nua kɔa, womedza xɔ ga ɖeke le wo si o. Ye woatsɔ nua woatsɔ anɔ kametete me wɔ na awɔ me. Aƒetɔ Sodzavi Kɔdzo, Prosport ɖoɖoa ƒe akametiwo dometɔ ɖeka le Mary Tsevie ƒe enumeɖeɖewo. Sɔhɛ sukuviwo kple dɔsrɔ̃lawoe nye du ƒe tsɔme ƒe kakati eye wòhiã be woalé be na wo to hehenana, tutuɖo, aɖaŋuɖeɖe kple toɖoƒoƒo me. Gake zi geɖe la, sɔhɛ siawo ƒe ɖewo togbɔ be dzilawo dzea agbagba ɖe wo hehe ŋu hã la, wodana ƒuna le woƒe agbemɔzɔzɔ me to fugboe alo fumadzrofɔfɔ kple edodo me. Nu kae hea fugboefɔfɔ kple edodo vaa sɔhɛwo ƒe agbe me? Pastɔ Senanu Pascal, Source de Vie Kristo Hamea kplɔla, ɖe eƒe nukpɔsusu ɖe go ku ɖe nu si ta nu sia vana eme. Nu yi ne nye problem ke nya me le kpɔ gbe be enye mía viwo ƒe fufɔfɔ kaba ƒe nya eye nye susu tɔtɔ ne ame. Nu yiwo ke ɖe ɖeviawo le kpɔ, nu yiwo ke ɖeviawo le se. Elabe nu yi ke kpɔ me ame le, nu yi ke wòle sea, egblẽna nu le eŋuti, etsakanɛ, etrɔna eƒe susu. Wɔe be ne míelé ŋku ɖe egbe ƒe xexea ŋuti, nu yiwo ke míele kpɔ le míaƒe telewo, nu yiwo ke míele se le míaƒe radiowo dzi, ye gawu habɔbɔ ɖewo ŋutɔ hã woli siwo ke wole gblɔ be yewotsi tre ɖe ɖeviwo ƒe fufɔfɔ kabakaba ŋutia, etoɖo siwo ke wole ƒo ne ɖeviawo, emɔ yiwo ke dzi wole kplɔ wo da ɖo, conseil siwo ke wole nɛa, nya me le kpɔe be wole nyɔ ɖeviawo. Elabe amegbetɔa, nu sia nu si ke wòsea, edina be yeavɛ wɔe kpɔ. Vɔ emɔ yi ke woata ne ɖeviawoa, womele ta mɔa na wo. Ye gawua, ale yi ke moral, moral, wofiana nu ɖe mí tsã le suku yɔna be moral, ke egbɔna gbe ame ƒe dzitsinya. Vɔ le míaƒe sukuwo megbea, nene ƒe nuɔ womegaɖo asixɔxɔ. Le ɣe aɖewo ɣi la, nufialawo hã nyea gbegblẽ sia ƒe dzɔtsoƒe. Zi geɖewoa, mí ame yiwo ke ŋutɔ nye educateurɔ, míenye tsitsawo le míaƒe sukuwoa, míwo ŋutɔ mígava nyena gbegblẽ ma eƒe dzɔtsoƒe. Le kpɔɖeŋu me, tsitsa le wɔ cours, leke ko wòate ŋu awɔe? Vɔ ne eva ɖo ŋutsu kple nyɔnu ƒe nya dzia, tsitsa tsã meɖana, medina be yeaɖe asi cours-a kabɔ. Ɖeviɔ tsã meda, medina be woaɖe asi kabɔ. Míwo ame siwo ke nye nufialawoa, míwo ŋutɔ míganye gbegblẽ ƒe dzɔtsoƒe Elabena nu yiwo ke míele ƒã ɖe ɖeviawo me le míaƒe nufiafiawo me kple míaƒe agbenɔnɔ mea, ena be ɖeviawo ƒe susu la, ele nyɔ le nu gbegblẽ geɖewo ŋuti. Agba gãtɔa, ele dzilawo ƒe ata dzi. Vɔ gakea, míawo ame siwo ke nye educateurwo le egbe ƒe xexe ya mea, míatrɔ me alé ŋku ɖe mía, mía, mía ɖokui ŋuti. Ame yiwo ke le na information le míaƒe radio, míaƒe telewo dzia, woɖo la lé ŋku ɖe woƒe nuxlɔ̃amenya nanawo ŋuti. ale gbegbe be míate ŋu ato ɖa le kuxia ma me. Heku ɖe nugbegblẽ si doa le fugboefɔfɔ kple edodo ƒe nyawo me la, Pastɔ Senanu gblɔ be. Ɖe ɖevia ŋutɔ ƒe agbe mea, nu yi ke wòava nye tsoa mete ŋu ava nyi o, elabe efufɔfɔ kaba ehee ɖe megbe le nu yiwo ke wɔm wòlea gbɔ. Nenye be egbava di be yeagbatrɔ dze egɔme tsã, ehe ƒe ɖe aɖe megbe nɛ, ta hehe ɖe megbe ele eme. Egbadza wɔe be etsɔ si ke gbɔna, mí mete dza kpɔ kplɔla ŋutɔŋutɔwo le esime ke míaƒe sukudede ƒe nyawo wole tsi mɔ ta, míaƒe agbalẽnyanya ƒe nyawo le tsi mɔ ta le fufɔfɔ kaba ŋutia, edza wɔe bena hehe ɖe megbea, edza dze gɔme tso ƒome me kekeke age ɖe dukɔawo me. Vɔ nenye be le nenemea, míaɖe kpɔ kplɔla ƒomevi siwo ke ava nɔ mía si tsɔ. Kpɔɖeŋu kawoe woate va nɔ na? Hehe ka ame ma la te va na viwo? Nu mawo katã la na be míaƒe dukɔa ala trɔ ta ɖe to. Pastɔ Senanu ɖo aɖaŋu na dzilawo le mɔkeke ɣeyiɣi siawo me. Abe mɔkeke ya me míele fia, dzila ɖe sia ɖe nedze agbagba ne woalé wo viwo ɖe ŋuti. Nya viwo ƒe toto, nya eƒe gbɔgbɔ. Meme tele le xɔ me, evo ɖe xɔa me. Nya nu yiwo ke viwò la suivre le, le, le tele. Egbe Android le, le wo si, wole kpɔ nu sia nu le, le internet dzi. Míamla ɖeviawo. Android womate ŋu axɔe le wo si o. Vɔ woanya nu yi ke woave di le internet dzi. Ye nye nu si ke ele veve ɖe. Be keke vacances ne ne wòavɔa, mía viwo agbanɔ te ne woagbatrɔ dze woƒe sukuwo gɔme. Pastor Senanu Pascal Source de Vie Kristo Hamea kplɔla ƒe numeɖeɖewo. Nuɖuɖu ƒe dzadzɛmenɔnɔ kpea ɖe ame ƒe lãmesẽ ŋu eye wòhiã vevie be ɖaƒledzralawo natsɔ beléle tɔxɛ ana nu si ɖadzram wole, teƒe si wole ɖam le, le edzram le kple ame siwo le eɖam kple le edzram. Ɖe ɖaƒledzralawo le beléle si dze tsɔm na nu si ɖam wole na dzadzra? Dumevi aɖewo ɖe woƒe seselelãme kple nukpɔsusu ɖe go. Le míame mɔto be nuɖuɖuwo wa nuɖuɖuwo mele ame dzi dem o. Woɖa nuawo dzra ɖo wonɔ anyi ɖe gbɔ fine. Ne le kpɔ nuɖuɖua le anya be amee ɖa nu ya va sasa ƒe. Vɔ teƒe yi woɖo asi ɖo le nuwo sam ma teƒewo menyo. Ne aya ƒo ke dzidzɔe gɔn tame be ʋeʋũwo kekeŋa mede ame dzi o. Nuɖuɖuwo le kɔdzi kpamɔnu dɔnɔ le toto va le ƒle vɔ gɔntɔwo me menyo o. Ɖɔkitɔwo le nu ma kpɔm vɔ woawo ŋutɔ tsã le dodo va le ƒlem le ɖuɖu nena le míaƒe nukpɔkpɔ nu anyia medzɔ dzi ne nye ɖeka le Togo be nuɖuɖuwo la nɔ mɔto nena vɔ gɔnta mee ma womedzadzra gɔntɔ me ɖo. Wole ʋeʋe wo ŋutɔ tsã wole nuwo klɔm le tsia tsɔ gba le gbe ƒu ɖe gɔnta me le kpem. Gake mítsɔ le ƒle dɔlélee elabe nu yiwo míle ɖu le mɔtoa mele dze dzi na mí o ɖe. Vɔa leke le dza wɔe? Wòe le mɔto keke zã la doa ɖe, ele obligé la ɖu mɔto nua koe. Míame nuɖalawoa, womele lé be na wome nuɖuɖuawo o. Woawo wome ga ko wole di. Ne la nyo wola te kpe ɖe mía ŋuti be wola trɔ asi le wome nuɖaɖawo ŋutia, ela kpe ɖe mía ŋuti. Le kpɔɖeŋu me, ame ɖe la ƒo zogbɔn fifia, tsia me ke be le klɔ amewo me kɔpowo lea, yi ke me be le kɔ gatsia tsɔ be tsɔ le ku zogbɔn le kɔ ɖoa, dɔléle wo me xɔxɔ tsoƒe ma. Míekpɔ be tsã mínea ɖɔkita taga siwo ɖina tsa le ɖaɖɛtɔ dzi, ɖina tsa le aƒewo me, ɖina tsa le leke amewo wɔna wome nuɖuɖudɔwo ɖo ŋuti. Fifia taga si tɔm womeli o. Ko ame sia ame nu yi dzroe ko be wɔna. Wotsã ne le gbenya kpɔ naɖe kɔ ɖe tsi me ko tsɔ va mɔto le gawɔti ko la wɔe. Ewɔ be enuɖuɖuɔ mele nyo. Bubuwo hã wogblɔ be. Gaɖewo mia va yi ƒle nuɖuɖu ɖewoa, nuɖuɖuawoa, ne mi ɖui ma dze edzi na mi o. Eɖewo tɔ ya detsia ŋutɔ tsã ne le va yi ɖui kaka ɖu vɔ kɔa, sutsra nɔ sɔ tsã. Ame ɖewo woawɔe ku susu be yewo dza sɛe, ta ne yewo ɖe ame ɖe menya nu ke wokɔ de eme ta, mi le eɖu kpoe. Ke enyi enuɖuɖu ƒleƒle ya míawo tsã mi ƒlenɛ kpoe. Mi va woɖo la trɔ asi le edzi ta mi ku susu ne mi ɖuia míawo tsã míabe lãme la sẽ. Mɔto me nuɖuɖua, ame ɖewoa ne woɖa nua fifi dzia, woɖanɛ dana ɖi nene. Womekɔna nu tsɔtsɔnɛ o. Tagbasusuwo kutɔwo wodzena ɖi kee ema mea egava trɔ hena dɔléle va na ame ɖewoa wo nuɖaɖa. Kuibu tsa dzo wuna nuɖuɖua ne eɖu nua vɔ après ɖe va va ɖeko la va atrui kɔ ɖi. Eɖewo lia ɖeko nua le yaa da ɖi. Egamɔnu ko amewo le di ke womele protéger nuɖuɖua ne mí keŋ gbɔ le ɖe ne mí o. Ne le aɖa nua wòzu be le tsɔe be o yi ɖa nua yi na sa gbe le mɔto xota ya wɔe ɖo dea eka wò ŋutɔ tsa ɖo be wò ŋutɔ ya ɖo ese gbã. Manyi be timati vovo adze ŋɔvi kanli la vo woalɔ nu vovo keke ava yi tu be a mi yi na sa gbe xota woawɔ nu vovo kanyakanya woava da le mɔto asɔ nɔ sasa ne mi mianɔ ɖuɖu ma enu vɔ̃ ye. Mi ɖe kuku no enu sasa le mɔtoa de na mia sia mia dzi be ne le fɔn de me te ɖa ŋɖeke oa le aƒle ŋɖe ɖu gbɔ kaƒe awɔ dɔwo vɔa woale be ne nuwo ne mi. Dumeviawo ɖo aɖaŋu hena ale si woawɔ akpe ɖe beléle na mɔtonudzadzra ŋu. Fiaha ŋutɔ tsa ɖe la kpɔ gbɔ be kaƒe ame ɖe la sa nu le mɔtoa, teƒe ko wòanɔ aɖe la nyi teƒe ɖe ke magogo aŋɔ mɔ akpa ne kusia tsa wòanɔ nua lé gbã kaƒe míase nɔ ɖuɖum o. Ɖo la kpɔ gbɔ be amewo woawɔ agbadɔ viɖe vɔa woatsɔ gli me nu ɖe atsɔ wɔ agbadɔa ko susu be Ʋusiera gbogbotɔa, ela tsi godo. Míaɖe kuku nɛ ta bena la akpɔ amewo ke ne ɖana nu le mɔtoa, anɔ atoa dzi gasiagame ne woanɔ kɔntrole wo lɔ. Kɔkɔenyenye hiã. Ame yi be aɖaɖa ɖe ko agbã fi be yeaɖa nua lea, ɖo la kɔ. Ye ŋutɔ ɖo la kɔ. Nu yiwo me wòle nua ɖam lea, enuwo ɖo la kɔ. Donc nu ke la kɔ le egbɔ koa, ela kpe ɖe mía ŋuti loo. Ne miate kpɔ tagasiwo alo miate ɖo ame ɖewo wola nɔ kɔntrole nuɖaɖawo, mɔto nuɖaɖɛtɔwo ƒe nuɖaɖawo na mía, ela de mía dzi. Gouvernement nedze agbagba ne woatrɔ asi le nuwo ŋuti ne mí, ne míanɔ lãmesẽ me. Dedienɔnɔ ye míatsɔ nɔ dua me ye míahe dua asi le asi me ye dua la kpɔ ŋkɔgbedede ne mí loo. Dumevi aɖewo ƒe nukpɔsusu ɖeɖe ɖe go. Aƒetɔ Bume Paul, kɔkɔe kple dzadzɛnyawo gbɔ kpɔla le Tsievie Polyclinique, eɖo aɖaŋu na ɖaƒleɖalawo gblɔ be. Ame ɖe kpɔ matsi ta yi asime ko ave ƒle timati vovo, aƒle sabulɛ vovo. Ɛ nu ko nyuiwo koa ave ƒle ava ɖa awu. Nu ko mate ɖa ne srɔ̃ ba ɖu le axome ko ŋka ɖe na ame ɖeke be ba ɖu. Ye ne mi te ƒle nene ƒe nua mi va ɖo axomea, mi ɖo la kpɔ be mia lé be ne nu ke mi dza ɖa. O kɔ nu ɖa ɖe zo dzi o le ɖa vɔa, o la kpɔ ɖoko gbɔ nyuiɖe be wɔame tsi ke le ɖa nua ŋuti o kɔ. Gɔme be eta ya lekea mia be ɖawo gena gasiagame ƒe ŋkla na mi o. O la kɔ nu kɔ tsɔ ta. Tabli ɖo la nɔ asiwò ko la nɔ do kple susu be ne wò la tutu asi koa, anya fi ka tutu asi ɖo. Ne ŋganɔ tutu asi ɖe avɔwo ŋuti o. Moanɔ nua viɖe koa, asiwò la yi ŋɔti me, asiwò la va yi tame, ela yi nume, ela wɔ leke ao. Vifẽ le asiwò ke me wole ɖa nua, wòɖo la kpɔ gbɔ be kafla ɖevia yi nugodoe alo de gazea, wòve kɔ nene be nua kɔ ƒu gbe agbɔ va atrɔ klɔ asi nyuie ɖe ke gbɔna yi ɖe nuɖaɖa dzi. Fifia ko dze agbagba kaka wòɖa nua ye wòkɔe le axome va do ɖe mɔtoa. Ame ɖe kpe sana nu koa aƒo ɖi anɔ eƒe agbɔgbɔ dɔ ɖo adzra ɖokuiwò ɖo sigbe leke ame ɖe tsa dzrana eɖokui ɖo yina dɔ me nene. Fɛnsuwoa akpa wo nyuie ɖe. Enuwo mea akpɔ gbɔ be nuwo me ŋganɔ hɔe o. Enyi belele ɖe ke wò ŋutɔ wò ɖo akɔ ne ɖokuiwò gbã. Teƒe ke wokɔ nɔ be asanua ale be ne teƒea. Fifia ko kplɔ funua ye wòɖo akplɔ avɔ kɔ nuɖuɖuɔ kɔ da ɖe edzia, wòɖo la kɔ nu akɔ tsɔ huhu ya lekea dɔlele sugbɔ le eme. Gatikewo amewo la kɔ ɖu nua akpɔ gbɔ be yeanɔ ɖoe zo dzi kple susu be lẽvi sia lẽvi kloea wola ku. Aƒetɔ Bume Paul, kɔkɔe kple dzadzɛnyawo gbɔ kpɔla le Tsivi Polyclinique ƒe enumeɖeɖewo. Enya siawo wu míaƒe dukɔ me nyadzɔdzɔwo nu míaɖo ŋku nyatakakawo dzi na mi. Inades Formation Togo ƒe gododo si wòde tome kple agbledelawo le Tsevie wu nu. Nu kae hea sɔhɛwo ƒe fugboefɔfɔ va? Pastor Senanu Pascal ɖe nu me. GIZ hatsotsoa wɔ Prosport ŋudɔwɔnu nunana wɔna aɖe na Mairie dɔwɔƒea le Tsevie. Charlotte Tom Fire ye le mɔɖaŋudɔwɔƒea Jacques Dzidzɔgbe kple Ameɖivlo Sylvain woe tsɔ dukɔmenyadzɔdzɔwo na mi. Miate ŋu ase míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo le Facebook, Tevie Mon Monde, Monde Fertile kple Radio Horizon La Voix du Zion dzi. Radio Horizon le Zion nutoa me, miate ŋu se míaƒe gbe le Pugo nutoa me kple yeƒe axawo dzi. Minɔ to dzi ne míaƒe wɔna bubuwo sese.